ego iyo show vraiment kuri jewe aba preparation di prêt n'umuntu akunda akazi n'umuntu akunda iterambere. Bonjour mesdames, messieurs, les fans de Buja Flavor. This is Bujahit TV, the number one channel of this industry of Buja Flavor. Chakinyamakuru cy'amakibazana bishashe muvuga muri industry of Buja Flavor. Reka tubakungirukire mwebwe abakunzi ba Bujahit TV mudasiba kudukurikirana dukinkira kandi n'Imana yo yadushoboje tukavyuka turi bazima. Lolilo sivyo none? Ego ndashimiye mbere na mbere ndabashimiye abafanzi banje ndabashimiye abanyamakuru parce que mwebwe muteza imuziki mu Burundi imbere mubandanya muduteza imbere mubandanya dukorana mu guteza igihugu cyacu imbere ivyo ni bien kabisa kuri jewe mbona ko ni bon kabisa. Ego ni na Lolilo abishima ha rero twamusanze novuga yari conference de presse ikubera kuri la Costa Beach kuvyerekeye novuga big la show novuga bomb la show kumbure gizoba ririmwo abaririmbyi bakomakomeye harimo ba Chameleone harimo ba Rayvan harimo ba Lolilo habo mu Burundi harimo ba Dr Cloud n'abaririmbyi benshi. Lolilo wavyakire gute ko bagushize kuri affiche iyo show? Kuri jewe vraiment mbona ni terambere nini kandi ndanezerewe cyane numva ni kintu kitari bwakogwe ngaha mu gihugu cacu mugabo ubunye twaronse umuntu adufasha ariko arabikora PCK mbona ko niyo nzira yo gutera imbere yo gushika ku rwego rudasanzwe mu gihugu canke gushika ku rwego mu indi level y'umuziki wo muri Afrika parce que PCK yatuzaniye abacuraranzi bakomakomeye ku munsi umwe kandi mu giteramo kimwe kidasanzwe. Ego kare turizera yuko bizoba bimeze neza ni show novuga yuko Lolilo nawe nyine azovyitwaramwo neza. Ego iyo show vraiment kuri jewe aba preparation di prêt n'umuntu akunda akazi n'umuntu akunda iterambere nibaza ko muzobibona mwenyene parce que ndakunda ama surprise. Ego arakunda ama surprise ariko nimba atari banga Lolilo yo tubwira nka bibiri mu ariko arategurira abakunzi biwe bazobibona. Niko yababera nakunda kubivuga ariko nka Lolilo ko tubona yuko hazorimo ba Rayvan hazorimo ba Chameleone mbega Lolilo ya collab yawe na Rayvan bigize kuvuga izobonekaho cyane turindire. Ego ico mbabwiye abafanzi banje qu'il croise les doigts parce que ibintu bije bidasanzwe ibintu bije bishushe. Ego kabisa mbe hajya Lolilo niyumvira gusohora indirimbo hamwe na Chameleone muzobibona. Lolilo tupe mwanga mzee biratosheje parce que je sinkunda kuvuga ikintu hanyuma après mubona ibintu bitari bijyana babwiye nico gituma ama surprise kuri jewe aracari menshi cyane. Ego bihajya nka target kumbure muri abo baririmbyi bo muri East Africa Lolilo yo bavuga ati no banimvira basokorana n'uyo barinde muri abo bose ati twizere kuri Lolilo ko azokorana bose indirimbo bose. Urumva yuko bizaba ari ibintu by'amavuta hama Lolilo dusana bajanero mu buzima busanzwe baravuga yuko Lolilo aba afise novuga amahera menshi muri industry Buja Flavor gusubye abandi baririmbye Lolilo ivyo onye nivyo kuri jewe uvuga ayo mahera azanyereke parce que fisa mahera yo ni vie privée yanje sinoshira mu bugaragara abantu bose bakayimenya. Ariko Lolilo baravuga yuko ko bufise n'ihinguriro rikora amavuta yo kwisiga abakobwa abagabo ivyo onye birahari amavuta bo lion cream birahari ku muntu wari wese isiga amavuta meza ashaka po yiwe bimeze neza amavuta arahari. Ego baravuga yuko ari mukorogo mbere Lolilo avyakira gute? Abavuga ko ni mukorogo nibo babibona mugabo jewe kuri jewe mvuga ko na amavuta lion cream yakozwe kubera umuntu yisige amavuta. Ego lion cream kugira ngo umuntu yisigwe mbe abana ntibayisiga bavuga umukorogo umuntu umwe ambwire amavuta yakogwa muhinguriro ryariyo ryose batayakoroze bisigura ati rero nayo nyene ni mukorogo bisigura ko n'amavuta abandi bakoboko bano muri so babisiga yose arahingurwa. Yego yarahingurwa parce que ni korawo yonyene barayakora. Ndekere kumenya igiciro cy'ikopo imwe Lolilo adandariza ikopo rimwe yagenda sumbanya ikopo rimwe ni 80000 indi kopo isanzwe normal ni 40000. Ego mbe hajyanye kuva Lolilo atangura iyo business amaze kunguka amafaranga ngana gute cyangwa amaze guhomba amafaranga ngana gute? Private mbe hajya Lolilo kuvure dusarasubira muri show bizogenda gute azoba ari kumwe n'umutambukanyi wiwe azo kumwe n'umwana ko turazi kumutambukanyi we aririmba bizogenda gute? Private Lolilo aratangwe vya bintu byo Lolilo akuboma Lolilo mbe hajya style Lolilo azokwambara indazo y'imwambika muzobibona. No mazana mbe hajya Lolilo kumbure Dr Cloud azoba muri show mbe ntangora ntubazo korana na Dr Cloud no
Ibyatari Lolilo anaza kukwama jamani. Hama rero dusana abasozera ikiganiro cacu ni Lolilo twavanye byinshi ariko Lolilo byiza wotubwira ati ibi inye bizaba bimeze ukunye bizaba bigenze ukuri bizaba bimeze icyo mbwiye abafanzi banje baze bari benshi. Ico giteramo ni giteramo kidasanzwe, igiteramo kirimo abacuranzi bashika batandatu bakomakomeye no nga mu Burundi turakomeye natwe turabacuranzi twiriyemera baze bashike babone performance idasanzwe. Cette fois ci nizera yuko agafaranga kazo kameze neza kuko twisunze ivyo muri musique bavuze yuko ngo baha amafaranga menshi abaririmbyi bava hanze mbe cette fois ci kuri no concert izobera aha mu Burundi na ba Rayvan ba Lolilo ngira babaha amafaranga kwiye mwambonye muri musique musique si waruri ariko bamwe mu baririmbyi musangiye akazi baridoze mbeha anyi iyi show yanyu bizogenda gute reka bo bidoge je mbeho c'est normal reka bo bidoge wobeho ego nivyo Lolilo ariko nizere yuko wewe agashara ko muri no show kazoboneka kameze neza umushara wanje ça n'a rien à voir na media ça n'a rien à voir na ni vie privée yanje na kazi kanje sino bishira mu bugaragaro nicyo nishoboka ego nishura kubishira kugira abantu bakumbure abantu baba bakeneye kumenya ukuri ko ariho abantu bavuga yuko bajya baririmbye barabivuga gusa ariko amafaranga bamaze kuyabaha kwiye mbe Lolilo wewe iyo bavyumva gute jewe vraiment kuri jewe ndaryohewe n'ivy'Imana impa abafaranka mfise utodukeya twanje tunyene nitwo nshaka nitwo nkunda vraiment ayo naronse niyo gwanje murakoze. Bamwe baravuga yuko umuziki wacu taratera imbere kandi ivyo bimwe bituma abaririmbyi biwacu batabaha amafaranga kwiye mu maconcert Lolilo niko bibona nawe je baramba amahera kwiye ego amahera amaze guhembwa menshi muri concert Lolilo yo barangaye private imiliyoni 10 private miliyoni 100 private Lolilo private kumbure ari abantu benshi basigaye bambaza ibibazo timbengo tubwire Lolilo adutandukanyirize hagati y'umuririmbyi n'umucuraranzi umucuraranzi nuvuza umuririmbyi nawe akoresha ijwi gusa araririmba usanga atavuza instrument nimwe ariko umucuraranzi aravuza instrument akaba naririmba ego mbihajya Lolilo n'umucuraranzi ego nizihe nuvuga instrument Lolilo azi kuvuza guitar